Nuummi Nuussuarmi inissiaqarfiit ilaat arfininngormat ullaap tungaani ikuallammat alianartumik pisoqarpoq inuit marluk ajunaarmata. Inissiaqarfimmilu najugaqartut tupassimaqaat. Alianaqaaq uggornaqaarami taamatut pisoqarmat. Annaasaqartut misiginneqatigeqaakka assut. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arfininngormat ullaap tungaani Nuummi alianartumik pisoqarpoq. Nuussuup ilaani Paarnani inissiat quleriit ilaat ikuallappoq. Ikuallannermilu angut 23-nik ukiulik ajunaarpoq. Ippassarlu unnukkut angut alla aamma 23-nik ukiulik ikuallannermi ajoqusernerminik kingunerisaanik toquvoq. Pisoq alianartoq pillugu inissiap ikuallattup qulaani ineqartut tuperujussuarsimapput. Igaffik taarpallaaqimmat saaguarakku paasivara ikuallattoqartoq, qernertuinnaagami taavalu inneq takusinnaalereersimallugu. Tanja Kvist Markussen arfininngormat ullaap tungaani qannguluppalummit iteqqaarsimavoq. Tanjallu uini itersarpaa, tuperujussuaqqagamili paatsiveeruteqqasimavoq. Tassanngaanniit atisalersorniarsarigunga tupannermullu atisakka nalulerlugit sumiinnersut. Qissasiinnarpunga uima ikiorpaanga. Arfininngormat Nuummi ajorluinnartumik pisoqarpoq. Nalunaaqutaq ullaap tungaani 9.43 Nuummi politiit kalerrinneqarput maani Paarnani pikani ikuallattoqartoq. Arfininngornermi ikuallattoqarnerani angut 23-nik ukiulik toquvoq. Ippassarlu aamma angut alla 23-nik ukiulik aamma toqulluni. Tanja Kvist Markussen uinilu ikuallattup qulaani pikani najugaqarput. Alianaqaaq uggornaqaarami taamatut pisoqarmat. Annaasaqartut misiginneqatigeqaakka assut. Ajoqaaq taama inuusutsigassaq. Taamatut pisoqarmat. Eqqugaasorpassuillu taakkuinnaanngitsut uaguinnaanngitsullu. Nalligeqaakka. Ikuallassimasup eqqaani najugallit maanna Hotel Hans Egedemut inissinneqarput. Tassanngaannarlu angerlarsimaffeerunneq eqqorneqartunit imaannaanngilaq. Nukittuniarsareqaanga kisianni tarnikkut ajoqaanga. Taanna matoqqatipparput ikuallaffiusimasoq kisianni uku sinneri ajornaquteqanngitsumik taakku. Okay. Pisoq alianartoq pillugu politiit maanna Puja anillassinnaanani misissuileruttorput. Massakkut utaqqivarput toqusoqarsimatillugu tisiminik misissuisartut tikinnissaa. Taanna unnugu tikissooq, taava aqagu aallartissooq misissorlugit taakku toqusimasut timaai. Ikuallanneq annertummat immikkut ilisimasalinnik misissorneqartariaqarnerarpoq. Danmarkiminngaanniit aamma immikkut ilisimasallit ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut taakku aamma tikittussaapput. Taava tassa taakkua aamma suliassaat, taava inerniliinissaat taanna aamma utaqqivarput. Tikereeriaruni taanna isumagineqassaaq. Ikuallannermut atatillugu inissiaqarfiit qulit najugaqarfigineqarsinnaajunnaarallartut AS-inimi attaveqatigiinnermut pisortap Else Lystrøm nalunaarutigaa, taakkuli akunnittarfimmut inissinneqareerput. Eqqugaasullu misigineqatigaagut. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut suliniutit annertusineqalerput Kofoeds Skole immikkoortortaqarfimmik Nuummi ammaajussanngormat. Atuarfik Danmarkimi kalaallinut immikkut ikiorserneqartarilinnut iluatsittumik nuannarineqarluarpoq. Borgmesteri nuannaarpoq. Qujanarujussuarlu, qaartusissuup ilassilluarassiuk. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut allallu ikiortariaqartut sinnerlugit nuannaarpoq. Soorunami taakkua neqeroorutit annertusarusussimaqaagut taama. Kofoeds Skoleliornissamummi ikiortariallit inuunerinnerulernissaannut isumaavoq. Det er sådan det princip, der hedder hjælp til selvhjælp. Tunngaviatigut immikkut ikiorsernissaq isumagivaa. Namminerlu iliuuseqarnikkut pitsanngorsaasoqarsinnaavoq. Atuarfimmilu sanaluttarfiit ilaatigut neqeroorutaassapput. Hvor det handler om at øge kvalifikationerne. Pisinnaasaqarnerulernissaq sulisinnaassuseqalernissarlu pineqarpoq. Timikkuinnaanngitsoq aammali suleqatigiissinnaassuseqarnikkut ataatsimoorsinnaassuseqarnikkullu piginnaanngorsarfiussaaq. Isumaqarpungalu ikiortariaqartunut suliffeqarniarnikkullu ajornartorsiuteqartunut pingaaruteqartoq suleqatigiinnikkut ataatsimuussuseqalersitsisinnaanera. Una Danmarkimi suleriaatsiat naapertorlugu isumaqarpunga iluaqutaasinnaasoq ukununnga oqimaannerusunik ajornartorsiuteqartunut aamma. Ulluinnarni inuuniarnerminni ajornartorsiuteqartunut. Isumalluutigivagut soorunami. Atuarfik Nuummiittussaq kalaallisut ingerlataassaaq. Café Kialaarfik taallugu aamma. Kofoeds Skole illoqarfimmi pisunut tulluarsareersimasuuvoq. De indre ressourcer. Nunanimi allarpassuarni atuarfeqartiterpoq. Der er meget forskel på vores skole i Armenien for eksempel. Armenianimi, Polenimi, Estlandimilu atuarfeqarfigut assigiinngitsorujussuupput. Sermersuumilu atuarfik aamma allaanerussuteqassaaq. Værsgo, ordet er frit. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Qujanaq. Asii, Kofoeds Skolessaq sutigut taava iluaqutaassava? Tassa inuuniarnikkut inuttullu inuiaqatigiinni oqimaatsorsiornerpaarpaarpaanut neqeroorutaassaaq. Taamaalilluni ullumikkut tunniuttakkatsinninngaanniit tunniussinnaasavut amerlissapput aamma inunnut pineqartorpianut tulluussagaassagamik tunniussinnaasavut pitsanngussapput. Inuit pineqartut kikkunuku imaluunniit qanoq taakkununnga piumasaqaateqassava Kofoeds Skolemi atuinisinnaanissaq eqqarsaatigalugu? Tassa kikkunnulluunniit ammavoq, soorlu imaat sannaveqassooq taamaalilluni assassornikkut pisinnaasaq qaffassarniaraanni tassaniittoqarsinnaavoq. Atuartitsisoqassaaq allattariarsornikkut allatigullu pisinnaasaq qaffassartariaqarpat tassaniittoqarsinnaavoq. Kisianni nalunngilarput tassaasut orniguttarumaartussat tassaasut oqareernittut oqimaatsorsiortut annertuumik immaqa sivisuumik suliffissaaleqqisimasuusinnaapput, imigassamik ajornartorsiuteqarsinnaapput, kiserliortuusinnaapput, allatigullu immaqa inuttut nammineq naleqartut misigisimanerigaluaq inuit ima appasissorujussuanngorsimalluni, taamaattumik ataatsimoortumik inuit atugaat isiginiarlugit tassani ikiorsiisoqartussaavoq. Asii, oqaatigisasi taakkua inuit oqimaatsorsiornerpaarpaat pineqarput. Imaappa aamma taakkua sulilerseqqinneqarnissaat matumani anguniagaasoq? Tassa inuit tamatta pisinnaasaqarpugut, taakkulu aamma atorluanngikkaanni sivisuumik qanoq tammartutut ittarmata tassuunakkut pisinnaasaqarnerulernissaq siunertaassaaq, taava neriungaarpunga aamma ima ataavartumik suliffittaarnissaanut aamma aqqutissiueqataasoqassasoq tassuuna. Oqaatigereerseqqissumik soorunami neriutsutit, kisianni qulakkeerneqarsinnaassava taava sulilerseqqinneqarsinnaanissaa? Tassa massakkut imaaliinnarlugu neriorsuutigisinnaanngilara, kisianni siunertaavoq inuit kikkulluunniit ikiortariallit tassuuna aamma inuunermik naleqarluartumik tunngavisseeqqinniarneranni aamma ikorfartorneqassallutik. Asii Chemnitz Narup, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Nunarput nunanit allanit ulluni makkunani tikeraarneqaleruttorpoq. Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius ulluni makkunani Ilulissaniippoq. Danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard kiisalu nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tikeraartigalugit. Naapeqatigiinnerup siunertaasa ilagaat silaannaap kissatsikkiartornera pillugu 2021-mi ataatsimeersuarnissamut COP21-mut naalakkersuinikkut iliuusissanut isumasioqatigiinnissaq. 2021-mi ataatsimeersuartoqartinnagu Kalaallit Nunaanni sila pillugu ilisimatusarnerit qanoq annertusarneqarnissaat taamatullu nukittorsarneqarnissaat oqaluuseriassatta pingaarnerit ilagaat danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertarneq pillugu Inatsisartut Inatsisaata allanngortinneqarnissaata Inatsisartuni oqaluuserineqarnera ukiamut kinguartinneqarpoq. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertarnerup sukateriffigineqarneratigut siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit massakkut 3000-it missaannik amerlassuseqartut 600-nik ikinnerulernissaat inatsisiliornikkut Naalakkersuisuniit aqqutissiuunniarneqarpoq. Innuttaasut akunnattumik sulisinnaassuseqartut nammineq napatissinnaalernissaat nutaamik inatsisiliornikkut aqqutissiuunniarneqarpoq. Naalakkersuisut siunnersuutaat marsip 12-aani oqaluuserineqarmat aprilimi maajimilu aappassaaneerneqarlunilu pingajussaaneerneqartussaagaluartoq Inatsisartuni ilaasortat piumasaqarnerisigut ukiakkut ataatsimiinnissamut kinguartinneqarpoq. IPIS innarluutillit pillugit ilisimasaqarfik siunnersuisarfiutigisoq Nuummiit Sisimiunut aappaagu 2016-ip ingerlanerani nuunneqartussanngorpoq. IPIS-imilu atorfiit arfineq-marluk ilanngullugit nuunneqarnissaat pilersaarutaavoq. Sulisut ataasiakkaat Sisimiunut nuunnissartik nammineq aalajangissavaat. Atorfiit tamarmik sullivittaassamut nuunneqartussamut Naalakkersuisoqarfimmi pilersaarusiaqarfimmut inerisaanermullu immikkoortaqarfimmiit pisortaq Kirsten Olsen KNR-imut oqarpoq. Sisimiuni taanna sungiusarfik pilersitsittussaagatsigu, tassanilu sungiusarnerit, ilitsersuinerit, pikkorissaanerit, naallersuinerit pisartussaapput, taamaattumik soorunami ataqatigiissaarineq iluatsilluassappat aammalu ilisimasat nukiillu atorluassagutsigit aamma IPIS-ip taamatut ilisimasanik katersuivittut siunnersuisarfittullu suliassai aamma tassani innarluutilinnut sullissunut ataatsimoortumik qitiusumik sullissinissamut peqataanissaa pingaaruteqarpoq. Taavalu iluatsitseruttulerlutik saperngusariaqalersimasunut saassaagut Arctic Circle Race-ip ulluni pingasuni ingerlanneqartussaagaluartoq ippassaq ullaakkut silarlunnera pissutigalugu taamaatiinnartariaqalersimavoq. Peqataasullu pakatsilaaraluarlutik unitsitsinermut paasinnipput. Johannes Biilmann ACR-imi peqataareerluni suliartoqqippoq. Erninilu Heini ilagalugu ACR-imi peqataangaaramik ugguarput arpannersuaq ippassaq sapaammi unitsiinnarneqartariaqarmat. Pakatsilaarpugut, naammassinngitsuulaaratsigu tikikkattalu assartorneqarluta anorersuup ataani. Aamma qingaa qerutingajaavilluni tikiffissarput isigigatsigu killitsisimanaalaarpoq taannartaa. Peqataasut paasinnipput aamma takusinnaavaat atugassarititaasut qanoq ittut, tassa arpaffigineqarsinnaanngilluinnartoq, sila taama ulorianartigisoq ingerlaffigissallugu. Tallimanngormat aallakaagamik silagissorsuugaluarpoq, arfininngornermili sila ajorsiartorpoq, sapaatillu ullaanngulernerani ajorsivilluni. Campeqarfimmi nunap timaani suli anorlernerujussuugami. Taavalu aamma ersigunnaaqattaarluni. Taavalu aamma campeqarfimmi tupeeqqat arpattut unnuiffigisaat ilaatigut tamakku aamma teqqarlutik aallartikkamik. Taavalu aamma tupersuit tingissinnaanerannut aamma ernumanarsillutik. ACR-ip ingerlanneqarnerani sillimaniarneq pingasunut immikkoortinneqartarpoq. Fase 1-imik taaneqartoq ingerlaarfigineqarsinnaalluni, fase 2 tassaasarluni sila ajortoq arpaffigineqarsinnaasorli, kiisalu fase 3 sila arpaffigineqarsinnaanngitsoq. Akisussaasut tassa sillimaniarnermut suliaqartut, politiit, nakorsaqarfik taava jury, taavalu aamma siulersuisuninngaanniit isumasioqatigiipallappugut. Tassalu aalajangerlugu taanna fase 3 atorlugu unammineq unitsinneqassaaq. Johannesip ernera Heini 15-iinnarnik ukioqaraluarluni ulluni marlunni malinnaalluarsimasoq angutaa oqaluttuarpoq. Tamaat naammassivinngikkaluarlugu killitsisimaarpoq naggataatigut, kisianni tassa aallaqqaarnitsinninngaanniit ataqatigeerusaaginnavippugut oqaatsitigullu immitsinnut kaammattoqatigeerujoorluta ittuukujulaartarluni annartaa nuannequtaavoq ataatatut ernerlu immitsinnut ataqatigiinniarnerput suli aamma qaninnerusatut ilerluni. Erneriinnullumi ACR-imut peqataaqqinnissaq pilerinarneruleqqiinnarsimasutut ippoq. Ullut marluk atoreerlugit aappaagussumut soorlu piareersaannarluta. Neriuppugut ilaaqqikkumaarluta aappaagussumut. Ileqquusoq malillugu peqataasut ikiuuttut allallu ACR-imut attuumassuteqartut massakkorpiaq arfineq-marluk qaangerlugu taanna pingasunngoraa naggataarnersiortinneqarput, tassanilu aamma ujaminnitsoqassaaq. Europa-Kommissionip Grækenland maanna piumaffigaa aaqqissuusseqqinnissamut iliuuseqaqqullugu, erseqqissaatigalugulu politikkikkut piumassuseq naammanngitsoq. As you know, the Greek authorities Grækerit maanna pisortai pisussaatitaapput aaqqissuusseqqinnissamut ulluni qanittuni saqqummiussisussaallutik. Tamannalu naatsorsuutigaarput. Aammalu pisariaqartippara oqaatigissallugu piffissami matumani politikkikkut piumassuseqarluarnissaq naammanngimmat. Iliuuseqarnissat siuarsaanerillu timitalerneqartariaqarmata. Europa-Kommissionittaaq kaammattuutigaat Grækenland aaqqissuusseqqinnissamut qisuariapallattariaqartoq. Athenip aningaasanik atorniaqqinnissaanut akornutaajunnaarniassammat. Und da dieses ein Teil des Kommissionip immikkut oqaaseqarneranut pissutaavoq premierminister Alexis Tsipras tyskip kansleriannut Angela Merkelimut sapaatip akunnerata siuliani mianersoqqusilluni allagaqarmat immikkut aningaasatigut ikiorsiisoqanngippat Grækenlandip akiitsuminik akiliisinnaassuseqarnera ajornassasoq. Amerikami illersornissamut ministeri aamma nunanut allanut ministeri Afghanistanimilu præsidenti najuttoralugit persuarsiutigineqartumik Pentagonimi katersuussimapput. Afghanistanimi præsidenti peqqarniisaarniat pillugit oqalugiarpoq. By saying, "No, you will never overwhelm us, you will never subdue us, we are going to overcome." Afghanistanimi præsidenti Ashraf Ghani oqarpoq. Peqqarniisaarniat ajugaaffigissavagut, qunusarigaluarussiluunniit ajugaaffiginavianngilatsigut. We die, but we will never be defeated. Toqorartoqartuarpoq, kisianni ajugaaffigineqarnavianngilavut. Qunusiarinninnikkummi anguniagaqarneq siorasaarineruvoq, tamannalu ajortuuvoq. Qunusiarineqarnavianngilagut, ajugaaffigissavarpummi. USA-mi tunngaviusumik suleqatigaarput nunarsuup kiffaanngissuseqarneranut illersornissamut sallersaagatta. Nunatsinni pisut uterfigeqqissavagut. Nanortalimmi, Narsami Qaqortumilu erinarsornermik unammisitsinerit X-Factor pissanganarsuuttulerput. Illoqarfinni pineqartuni ajugaasut ajugaanniutivinnissamut piareerput. Arfininngormallu unammisoqarmat peqataavugut. Unammisut qiiamersitsilaattaapput. Qiimatsitsilluarpummi. Timersortarfik inunnik orninneqarluarpoq. Uumma mattuttaatingajaavippunga naaqaja. Qaqortumi X-Factorernermi ajugaanniutsivittut tallimat unammillualaavipput. Peqataasunut ilaavoq 17-inik ukiulik Holger Olsen Kielsen alutornavissumik takutitsisoq. Aanaavatalu malinnaaffigilluarpaa. Mikisuaraallunilu erinarsulermat mikisuaraasorlu isiginnaalerpara. Tulluusimaaqaagut, ia, pissangallutalu. Ajugaasoq tulluusimaarpoq. Ukiorparujussuit sungiusarnerat ullumikkut takuarsuta. Kiisami pissangakatallunga qaammatingajussuit piareersarnikuugatta pissangakataallunga kiisami qaangiupput. X-Factorernermi Nanortalimmi ajugaanniutsivittoqassaaq. Tassani Qaqortumi Narsamilu ajugaasut ajugaanniutivinnermi ilaasallutik. Kunuk ilimasunnerluni ajugaanissaminut. Ilimagineqaqaanga kisianni uanga naluara tassami aat naliliisussaq apeqqutaassaaq tassa. Ajorinngilara aamma ajugaanngikkaluarama apeqqutaatippallaanngilara. Holgerip ajugaannginnera aanaajusup ajorinngilaa. Ajorinngilaa, peqataammat nuannariinnarpara. Ia. Qaqortumi aaqqissuisut naammagisimaarinnilluarput. Nuannertorujussuarmik ingerlagami ila Nipilersorniinnaannginnama aamma ila allanut isiginnaartunut tupaallatsitsiniarluta taamatut isiginnaartitsineq ilanngunnikuugatsigit ima suaaritiginikuunngikkaluarlugu. Alutornavipput Kujataani X Factortitsinerit Nanortalimmi aprilip sisamaani ajugaanniutivinnermik naggaserneqassapput. Tassalu ullumikkut Qanorooq aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.